Yeah. Hello, good morning, good afternoon, good evening, all my viewers. Yeah, I hello, I greet una. Yeah, you sef, you no dey wait, you go just run enter, you go just dey hail person. Yeah, Kelvin, what's up? Yeah, Odion, I greet you, I see you, I see you. Na dey even dey wait for me. Okay. Yeah, for those of una wey una never like and love and subscribe on my page, you can also do that. The red button down there, you can just click it, you know, and you also click the bell for notification. Those of una wey una never, you know, like or comment or love my page, you understand? Okay, now wetin we get today e just dey very simple, very, in fact, e burst my head when I hear the matter, you understand? E get some matter wey person go hear like this, when I no vex, so today na pidgin we wan knack, you understand? This matter burst my head when I hear am, you know. When you come see one kind general overseer pikin, you go just come internet, maybe you don chop finish, you don chop finish, you go just like carry toothpick for mouth, just dey talk wetin you know. Ah, na so the food dey sweet. School wait, person just go that kind Owerri, you know, maybe don finish, you know, all those Igbari Ogba kitchen or knack isiewu and all those kind abacha. Abi na amala, you just flog finish because na Yoruba boy, na Yoruba guy. You just knack am finish, you just carry toothpick for mouth, you just enter internet, you go just dey talk, you just dey yarn anyhow. I no understand. Come dey tell me say make we come dey pack our salary. Say Abraham, wey Abraham carry him pikin give God, make we pack our 1 month salary, make we come dey give am. As you dey see me so, na work me I dey work o. Me, I no dey among the lazy youth wey Buhari say e dey for Nigeria. Come pack our salary, come dey give you na say make e no be like say na only me dey talk am. I just wan make una sef follow me dey see wetin I follow dey see, because this thing now e don come blast my head. Abeg, make una follow me see this thing, make e no be like say na me dey talk am. Happy New Year once again. So I have to quickly do this video so I don't waste your time or waste mine. And, you know, loading can be 1 minute or less. First fruit increase, first fruit sacrifice, two different things. Okay? It's very simple. One is giving the increase that you get as an offering. So say you were being paid a salary of 500 naira last year, and by January 20 or any time throughout 2020, it has become 501 naira. You give that 1 naira as your increase. You will tithe your regular 500 as it is, 10%, which will be 50 naira. But the one, you would just give it as an increase. That is the first fruit increase. Then, the first fruit sacrifice, like Abraham did by putting Isaac up, you know, is the whole thing. So you might choose to give your whole January sacrifice, yeah, or your whole January income, yeah, the whole thing. If it's a salary, by the way, because this is in different levels, depending on your relationship with God, depending on your understanding and your depth that you have with God, or whatever agreement you have with God. This is personal. Oya, you don do, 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 bros. You don do, bros. That is, if I work for the whole January now, come carry am now, come put am. No be your fault, bros. No be your fault. And I no just understand. But maybe na the food wey you chop, the sweetness, e sweet you well, wey make you come form this one now. You come dey knack this kind talk, wey you come dey tell person. Why person go dey talk this type of thing? Make you come pack your salary, your this thing, Abraham come carry him son, come. If you continue, you go dey hear, maybe you fit still go type am, make you still follow hear with your ear. Make e no be like say na me use my mouth talk am. My bros, na make una check am na. If you check am, make you balance am na. Na only you wan dey, na you dey spiritual pass? I no understand. Me, I no know wetin una sef think for this kind matter o, because the matter sef tire me. Anything wey you fit still think, make you still write am for down there. Yes, for under for that place wey dem write comment. You understand? I no know, but I just say make I just make my guys, make una know wetin dey sup. Person just enter internet, just dey yarn like say I no understand. Okay, make I just give una small explanation. Wetin me I understand. Because na the question wey I wan make una help me ask this guy anytime wey una see am. Brother, the Abraham wey carry Isaac up as a sacrifice to offer unto God, wetin e symbolize? E symbolize say if he sacrifice him pikin, go become rich? Or na true say na the whole thing wey he get, the only thing wey he get. But e mean say if he sacrifice am to God, he go become rich? Or if he sacrifice am to God, God use that means to test him faith, make him know the kind person wey him be. Because wetin me I read for Bible, na wetin I dey tell you. Whether na to test him faith or na make him sacrifice and make him become rich. Na the kind question wey una go dey ask this type of people. Make I ask you another question. For the whole West Africa, or in fact, the whole, make I no call the whole world, make I just say the whole West Africa. How many first fruit giver and tithe giver dey for top 10 richest? You don see am for book wey dey say, and this one na the tithers. Because if you don see tithers, e dey like first, second, third, fourth. You sef wey you no get, you go dey fight to go tithe so that you go reach there. But person just enter internet, you no know wetin you go just talk. Maybe you just see na you carry toothpick for mouth, you just eat finish. No be say you wake up from sleep, no be say you dream am o. Just, oh, which kind life come be all this kind thing? And na this kind people na im, if you dey watch people wey dey go for the under this, na pastor e be. Im father na general overseer of the Redeemed Christian Church of God. Im name na Leke. Eh? But you go still dey go im church, all this kind thing go still dey happen. Na wetin God tell them make dem come dey tell people be that? Is that the message? You go leave the bone of contention now, na tithe and offering. You dey wait us for 2020, or you dey wait us for 2019 or 2021 January, make we come dey pack all of us. If times each person salary, times maybe 1,000 people wey dey for Redeemed Christian Church of God or 2,000, but I know say e reach millions. Make you come look whether the jet wey dem get, whether dem no go times am by three, or the luxury life wey dem dey live. The Redeemed Christian Church of God University wey dey today, how many poor people dey go am? But if poor people come pack all their salary now, come go put there now, their pikin now no go fit go school. If dem come say school fees, dem come dey say, "I give tithe." You dey hope for wetin? Make you become rich. You wan rich pass Dangote or Luxembourg? Who you wan rich pass? Me, I no know wetin una think o, because I get less time now, because I will soon go back to, you know, to wetin, or another news, in fact. But this type of matter no suppose to dey come out from men of God. I no know wetin you still think o, because Second Corinthians chapter 8 verse 9, Second Corinthians chapter 8 verse 9. Wetin e dey tell us dey different from wetin this young man dey talk. Because e dey tell us dey say, for say we know, Second Corinthians chapter 8 verse 9, make you still open your Bible, make e no be like say na only me dey read am. E say, because for say we know say we are, we do what? The grace of, we dey under the grace of our Lord Jesus Christ. Say even Christ himself come, though say he was rich, though say he was rich, he was made poor for us to become rich. That is New Testament. Now, how you go come pack your salary now go dey, he was made poor that we might be rich. No mean say make you pack your salary go dey give who? Pastor. You know, although many things don dey happen between Daddy Freeze and the general overseer of the Redeemed Christian Church of God in the person of Pastor Adeboye. Now, e no concern me, no be my business. But my business be say this kind boy no suppose dey come internet, come dey talk rubbish. I call it rubbish, eh? I call it, me personally. I no know wetin you think. All this thing now dey burst my brain. I'm telling you, if everybody dey Nigeria now dey pack their first fruit dey go give all their general overseer, na im be say even the, in fact, I no come understand how life wan be. But anything wey you still think, make you still put for under that place, make you still write give am, because say you give your first fruit no mean say you go become blessed. You give your first fruit, you give your tithe, you give your, no be him go bring your even, no be him go bring your blessing. If you still read Matthew, Matthew go still tell you when Christ spoke about this same tithe. He say, "Woe unto you that pay your tithe and offering and forget the important thing." Na him this kind person go come for internet, come dey say make we give our first fruit, dey give all our salaries. Na so dem tell you. If you read Malachi, you read Malachi chapter 3, 8 to 10. E get wetin bring that thing wey happen. Make you still go from chapter 1, chapter 2, chapter 3. Before you reach that chapter 3, check chapter 1, chapter 2. E go tell you wetin lead to that this thing. But they will just capitalize on chapter 3, 8 to 10. You just dey yarn everybody wetin just feel or wey just come out from their mouth. I no understand. Just like wetin God tell Joshua, he say when you finish eating, make you no forget your Lord your God. You go first of all dey